Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Ramazan kündelik defteri programmasına hoş keldiñiz. İşte, devam etemiz. Allahu Teala şükür olsun, biñ hamd olsun, oraza tutamız, ilim alamız. Elhamdülilâ, elhamdülilâ. Ve vade etken kibi, bu programda er kün oraza ilgili, Ramazanla ilgili bir hadisni ya da bir ayetni añlamağa tırışemız. Çoq şeyler añlattıq. İşte, tam sırası şimdi Teymçuk, teymçik ya da sahur, arap tilinde sahur kelimesi keçe, men bellesem, bu kelime de türk tillerinde qullana, Peyğamberimiz aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm ayttı, Tesahharu fe inne fis-sahuri baraka. Diqqat! Tesahharu, aslında emir. Tesahharu, teymçik yapıñız, teymçikke turıñız, teymçik alıñız, yapıñız. Muaqqaq ki, teymçikte bereket bardır, Peyğamberimiz buyura, aleyhisselâm. Ravahul Buhari ve Müslim. Şimdi bereket degenimiz em dünyeviy, em de ahıraviy. Yani em bu dünyada, em kelecek dünyada da bu bereket tecelli etecek ya da biz onı körecekmiz. Ve bu manalarnı aslında şimdi teker-teker añlatırıq inşallah. Baş, başqa hadiste Peyğamberimiz an Cabir, Cabirden kelgen hadiste, anin Nabiy aleyhissalatu vesselam, Peyğamberimiz aleyhisselam ayttı, Men arada en yasum, felyetesahhar. Kim oraza tutmağa istedi, kene de emir, baqıñız, fiil emir şeklinde kele, felyetesahhar bi şey, teyimçik yapsın, bir şey, az buçuqnen bir şey. Bir şey, yani bir şeyler aşasın ya da içsin manasına kele. Ravahu Ahmad. Ve bu hadis sahihtir. Ve başqa hadiste Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm ayta, Ni'me sahurul mu'mini et-temr. Ne güzel mu'miniñ Sahuru ya da temçiki hurmadır. Yani şimdi kimse demey ki, sahurğa, temçike turuñız ve yahşı ettirip aşañ. Yoq. Şimdi mana turmaq ve bedenimiz, canımız ne qadar istey, ne qadar bizge kerek, o aşnı aşamağa ve içmege. Ve ve bu hususta Peyğamberimiz ayrıca qayd ete, ayta ki, hurma eñ güzel, ne güzel ki, temçik olaraq. Aslında hurma em de iftar aqqında da keçe, em de temçik aqqında da keçe, kontekstte keçe olğanını köresiñiz. Ve biz bilemiz ki, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm başqa hadiste ayta, Faslu ma beyne sıyâmina ve sıyâm ahlil kitâb ekletus-sahûr. Bizim oraza ve ehl-i kitabın orazalarınıñ arasında farqlığı bu temçiktir. Bilemiz ki, bizim dinimiz, şeriat, yani Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, er daim ibadet meselelerde, er daim, baqıñız, bu er daim öyle yapa edi ki, ayrılıq olsun, yani farqlı olsun diye, ve bu aslında bu böyle bir, yani İslâm dinimizniñ printsipidir ayrıca sayılır, ve bunı aslında siz kendiñiz köresiñiz, bu hadiste Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bunı añlata. Şimdi ise bu fayda ya da bu bereket neden ibarettir? Yani bazı insanlar dey ki, yoq, ocam, men turıp olamayım, zor, men aşasam da kendimi yaramay is etem ve ilâhre. Aslında onıñ faydası çoqtır. Ve bu faydalardan, faydalarnıñ arasında ilk evelâsı bu ittiba'u sunna, sünnetke uymaq, Peyğamberimizniñ, aleyhi salâtu ve selâm, emirlerine uymaq. Şimdi bu emir dedik de, bu aslında vacip, farz degil de, amma kene de emir olğanı içün Yani çoq, çoq yahşı bir fiildir, yani sünnettir, onı yerine ketirmek kerek. Bu ilk evelâ. Ondan soñra insan bütün kün bir şey aşamayacaq, bir şey içmeycek. Kene de taqat kerek. Taqat olmasa, Ve bu Ramazan künleri aslında yani böyle bir hususiy künler. Yapılğan salih amellerimiz, başqa olğan amellerimiz, iyi, yahşı niyetlerden Allah subhane taalâ bunı episini bizim qıyamet künüde onı körecekmiz. Onıñ içün taqat olsa, Dan çoq biz faal olurıq, dan çoq salih amellerni yerine ketirerik. Bu ekinci noqta. Üçünci noqta, insan aç olsa, aslında insan aç olsa, sıñırlı ola. Yani böyle asabiy, yani sıñır. Belki özüni tutamaz. Belki yañlış davranır ve ilâ. Atta bile, bilesiñiz, İslâm dinimizde eger bir insan qadılıq yapsa, qadı olsa, bu meraqlı bir incelik, aç olğan vaziyette qada, mahkeme yapmağa onıñ içün doğru degildir. Yani bu hususta ayrı hadisler bar. Bu meraqlı bir incelik. Dörtünci noqta, bu insan temçikke tursa, alıştırsa özüni, turup da az buçuq aşamağa yeterli şekilinde, baqıñız, yeterli şeklinde, ne qadar oña yeterli, em orazası qolay keçe, em de alışa oraza tutmağa. Amma bilemiz ki, oraza hususiy bir ibadet, öyle bir hususiy bir ibadet ki, Allah subhane teala cennette ayrı bir qapı azırlağan oraza tutqanlar içün, Reyyan qapusı. Ve soñ noqta, insan temçikke tursa, yani vaqıt, sabah namazı vaqtı kirmezden evel idrak ete, tedarik ete geceniñ soñ vaqıtını. Ve bilemiz ki, bu vaqıt ne qadar bereketli olğanını. Bu vaqıtta em de teheccüd namazı qılınır, qiyamul-leyl qılınır, dua etilir. Bu hususiy bir vaqıttır. Allah subhane taalâ bu vaqıtta başqa künlerde olğan Ramazandan da bahs etmeyim, Ramazanda yani daa deymiz, daa Allah subhane taalâ dualarımıznı qabul ete. Ve sallillâhümme alâ nabiyyina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Biznen oluñız, devamı olacaqtır inşallah.